butterfly. This is the sun. Where's the sun? Sun. Where's the sun, Sasa? The bird. The birds. Where's my baby chicken? Where's the baby chicken? Naglaag ka sa farm? Yeah. Yeah, but nasa dog. I see. Here. Beautiful ang sun ba? Oo. Asa naglaag si Sasa? Butterfly. Where's the butterfly? Butterfly. Ama ng butterfly. Huh? Look at the sun, oh. Hi, Mr. Sun. Ayaw pagbaba, mahulog ka diya. I climb coconut. Mag-climb ka sa coconut trees? Yes. Ayaw diha, kay basin na ay kuan. Ayaw diha. Ayaw pagbaba, lakaw, yuwak lang. Look at Woo! coconut. Woo! Woo! Kita na ka beautiful sun? Pretty kayang sun ba? Beautiful sunset. Sama na sticks. Hala na ay nagdulag volleyball. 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 Yeah, volleyball. Oops. Mag-walking si Sasa. Mag-walking si Sasa dito sa farm. Yeah. Karon pa ka kanhi? Ha? Saman ka mag-play ka dere? Kuan man na siya, coconut hash. It's cooking coconut. Yeah, bunot. Bunot man na. Bunot na siya sa coconut. Butang ni mo diha ang kuan. Ah! Bantay kinasakyanan. Yay. Ayaw pa jayay. Mr. Sun, wala na si Mr. Sun. Hapit na mawala si Mr. Sun. Subscribe. Bye. Mag-bye na ka? Wala pa kayo nawala si Mr. Sun. Wait sa. Nag-bike daghan, oh. Banday, ha? Ta bird, oh. Tara. Excuse me, no smoking. Hoy, dili, anak. Dili, mamadlong. Look. Look. What? Ang bird, nag-fly na ang bird. Bye-bye, bird. Naaglaag si Sasa diri sa farm. Bantay kinaay motor. Hindi sog dibog diri. Bantay kinaay motor. Naglaag diri si Sasa sa farm ba? Yeah. Oo, hi. Beautiful kayo ang farm. Nainiagi nga motor. Saba man. Wala man sila'y palay kay walay water. Sige na, bye-bye na sa vlog. Bye-bye. Bye-bye.